Itu pak nasangin Nabi ta innallaha wa malaikatahu yusalluna ala ma yaminis sufuf. Yaitu pun Allah Ta'ala siba malaikatna nasalawaki tau angke risap pertama sebelah kanan. Capalat tu mapamula ya komelo ki mala bunga iro sape okumun rina imangi kemudian menuju ke sebelah kanan lori jaki. Tangkalinga ya ye komelo itu ma kita we ipita yaman itu matu amalata pakolingnya yaitu komelo ni matu mate ipita yaman ni matu amalata pakoli picicang ya komelo ni matu mate ipita yaman ni amalata imma gimadeceng imma gimaja okko ni rom biasa katau mate matok katokka ya komelo imate tadi pagaran keliman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. والصلاة والسلام على أشرف المخلوقات سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه صادقين إلى الخيرات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل. أما بعد sinina teman-teman malabika anrangi sijisala malabika urwani makun rai atau malabina kung Allah Subhanahu wa Ta'ala dan insyaallah calon-calon penghuni surga. Malam hari ini kita bersama-sama kembali menjalankan ibadah kita, yaitu sholat wajib, yaitu maghrib berjamaah. Tentu saya sampaikan bahwa salah satu program unggulan Bapak Bupati itu menginginkan bahwa setiap masjid, tungka-tungka masjid angka pengajianna, tungka-tungka masjid marwa pak berjamaahna, tungka-tungka masjid insyaallah lillo doang iman ngipak banuana. Dan itu cita-cita bupati kita, dan alhamdulillah tim armada safari salat berjamaah ini jauh sebelumnya sudah istiqomah untuk menebarkan kebaikan di Kabupaten Silini Rapang. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, narekomelo irita yero sitongan na idi rupa tawe makhluk na kipuang Allah Ta'ala atan nakipuangi sebagai manusia. Ibu matu pitandra de patah si bawa pimatu tangkalingan ni jolo cara mai di apa namoya maliwasato. Alhamdulillah nigi makanja tudan na maring kalingan atau oleh cara mai, insyaallah saya doakan naik Mekah, ambil haji yang mabrur bagi yang mampu. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang kami hormati, yaitu idi Pak Bu jamaah sekalian, ya komelo ialah hakikinna atau tongeta pinik macawe ini sitongan na melo ilawi.
Apa ye waktu tan reset dingin nama pena macawe pene waktu luar biasa. Makumuro mak dapi cuta una le nala tangasu nala revelat tu diwani. Perjalanan waktu kita hidup di dunia ini begitu cepat. Hakikinna ajo kangenna ajeta lau aswani mapalau masa padalle situngat-tunganna tu pene lawi pene macawi ilalanna calurina kuburuta. Setiap langkah kaki kita hakikatnya adalah melangkahkan kaki kita ke alam kubur kita masing-masing. Na angka tahu dena pahangi atau tungal linona. Angka tahu luar biasa banyak na lalungi linona pene madat kay nasadi. Pene kurang nasadi padahal tatala bolana. Sininna anya manyamangan linewe na panrasemana. Pura mana na pinadingi. Aga capa-capa na amategang. Pada toni dia tolo masapari sapa masigi. Tolo masigi mak perejama capa-capa na amatinga mato. Tapi beda cara mate. Ayah. Pada ki mate tapi beda cara mate. Tiga telabirang. Mate ki deto masam pajang. Ya rega mate ki matangangi masam pajang. Tiga telabirang bu. Mate ki matangangi masam pajang. Jadi pada sadiani mate matu. Depa. Namo ya detopa. Hadirin karim saya. Jadi ilalana atau tongal linaw tayehe nomor siti tapasang ni aleta mapamula ki bunga moto tapasang mema ni aleta taniyakan ni puat tawarenga apati ruangan ilalana agamata mudah-mudahan mulai pertahankan sampaja 5 waktuku yaro aja na bunga moto tapan sapa HP na ang kagawa tama ang kagawa Facebook na tama dan sebagainya. Aja na tapi kiri ki makada aga si yandrang ele komatu ko subuhi aga si makanja yanre yoro tapi kiri ki yolo alhamdulillah nawari mopi atutu ngapung Allah subhanahu wa ta'ala riolo otu na to mopi ane guru talmarhum kali Pak Baja pare-pare makadai engkatu aga-aga paralu ibakari lana totongata na yewe gagewe makaraji yola aga yoro matandre sukuru maraja sukuru mawa kawatanya kege italla sukuru kang iya pagai italla sukuru narekwang katoto tapada tawe iga pagai italla sukuru ang kato paga bola tapada tawe minotoki gamak tapada tawe dan sebagainya yero italla sukuru kang okoy atit temunro. Namun sederhana miya tutungata pas-pasang kehidupan tetapi maraja sukuru ki yana tu papinya maka minam masoli rilala tutungata. Aga guna na mega waramparat tariku terima susah pinadingin. Tatala bolana tapi dega kan omrusi dimo mabeni lobi ma hotele. Lawi sapa umruang masalah salah mage megalanda pikiranna. Nadapi ni pajak na otowe. Nadapi ni pajak na bolai, nadapi ni dalalu ni inrang dan sebagainya. Dia nak nama tenapi na din. Biasa ki makuta na makada puang. Kege makanja atau tungan makade guruta sit di bawa pasangi kombo maraja syukur ko bawa ko pungala taala. Aja na mega dereke pamegawi parelo damu dari Allah subhanahu wa ta'ala. Aga parali sukuruki na morosidi tasukuruki weyewe asewe yewanewe na wareng mopi atoto nga pungala taala. Tuo mana mopi alhamdulillah. Weh yanahe atoto nga ngehe kami na maraja situngan na parali sukuruki hadir sekalian. Sukuruki tuo mana mopi na pasidapi mobi pungalatala yewe asewe yewe asewe alhamdulillah tamani siddi Zulqa'dah ya. Kita masuk di bulan Zulqa'dah atau Zulqa'dah yero asona sirin aso asona kajero salah saya ro asona sinenge
Pagabuting. Asura pa penghulu. Pak Imam, si bawa ka tusas wahyu ko kawai mak jama. Asura penghulu asura pa pakawinge. Angka lalo na kawisoro padahal sangadi pinabuting. Magai de na melo mole ula cipi. Utaneki gerejolo magai na ula cipi. Aga cipi. Nama kanja me kabuting paru nama cipi. Riolo mi talau ula cipi. Ye maku kue alhamdulillah. Kampot ko may sidin rapang to sukuru mega na dupase. Alhamdulillah molo pumana pola na to ko may ye ko reta laula cipi. Tani ki gere jolo. Masagena anreta rata-rata bola na to ang kamana yaw bola na auto motor i ko reta laula cipi. Binenge ula cipi na pimalyan ni pakampung makada aja ga makareso rilalan na yula sulukata. Magai macipi dalle dega ga yetu justru yewe ulangnya na patua ki pungala taala pasipulungi bokot tamawarita kita masuk di bulan mulia bulan haram masana marepa na palatuga guru ta makarangka tu apa ulang italla ashhurul hurum ada 4 bulan yang mulia pertama Zulqa'dah Zulhijjah Muharram talumpulang ya sidodorong apa mula mati ya Zulqa'dah, Zulhijjah, tamasi ula siddi Muharram. Subhanallah. Telumpu lagi si doto-doto pada rareko mak kasiyaki relalan na ular malam. Cuma bedana makuras sumanga mi. Nasabab ini wajika ngima puasa. Dega kata sumpah ja sunnah tarawih. Dia mero pasilengangi. Apalan na nareko to papole pakasiya relalan na ular malam bine pungala tala ye. Telumpu lagi si doto-doto pada leba ular ramalan. Jadi rogi kisi tongan na ye na patoki pungala tala ye wandewe gangka matu pole na pasuka na pungala tala na dene pergunaka tutungat tasiba madece hadirin sekalian rugilah kita. Ya rogi ki. Yang kedua agak perli syukuruki adisi disingeta madisiki alhamdulillah. Yero ya kubunga moto kata pa turang atakajanna. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Tapawita 5 kue kasi na ule mo pa pakedo-kedo 5 kue. Alhamdulillah we komo pa bola ako kasi moto maga sani na ko na rumah sakit maga sani na madag keni ro impulse ko 5 ku maga sani Alhamdulillah we komo pa rumah sakit moto maga sani na ko na lalalo ko buru mate ni. Alhamdulillah yule mo pa pakedo-kedo aje ta yule mo pa tatong maka nikmat kesehatan ini pergunakan dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa engkau tumatunang ka waktu nale pungala taala papinya menang. Iya, engkau tumatunang ka waktu deno wa dincapa ya he. Malolo mo pa magala mo pa madisi mo pa engkau matunang ka waktu. Munakkisuhu fil khalqi nasa pungala taala. Wale tace dece de iro papinya mak. Iya. Nala tace dece ini pakitata. Nala tace dece ini paringkalingata. Bahka paringarata. Bahka ya tubuh tahe. Itu ko pole ni acongangnya hadir sekala dia na malam pu ya leme mak je ko ni tace de. Makumuro matu ko matin tawe mak dakani. Habislah waktunya tubuh kita ini. Allah ambil nikmatnya. Itamu panyama-nyama madisi. Mage manade molo mas sempajang. Salama. Sidappe ko masigi maga manaka side molo masam paja etamu tu madisinge nappe mapat diisi mak dareke ni nasalani puangi we puangi pat diaga mana ye paham etamu tu madisinge nala tahu jara ko tamu rumah sakit tapi muliwa masigi la haula wala quwata illa billah egan na tau ko rumah sakit maku kuhe tau angkeleng-eleng aku bolana meloto pa dai di rumah safari ya Miloto pari lo mak berejama, miloto tatong sempurna degaga matak ke kota kalena. Angka tau siren naso, wita ko pare-pare masam paja pa. Miti we mataku mita.
matak ke oksigen ye suruh na masige nonro nakatan ni katone oksigen mas sampajan matul wah sumangat na irita kasih ya rotomato taruh hadir sekali maka iya ro idi makukwe madisingi mopa so sukuru marajo di pungala tala di topaga pagalagale ingat tadi topaga oksigen ko madake ya pagaga manasamo papa kita ta manasamo makara o babanna masih ya he o babanna warung ya he ko waktu sampayang tolo pas sampayang aja tolo manda yolo hadirin sekalian alhamdulillah yole mo patatong isuku bateta tatong malam mo palakata kurogo ki alhamdulillah de topa na pole ki asamura dan sebagainya hadirin sekalian ya nahe paralu ki maraja syukur oleh Allah Subhanahu wa taala wali kisi di kisah ini kisah pernah diceritakan oleh beberapa ulama termasuk ande guru Mutawalli Asy'arawi pandita lopo nama Sere. Beliau menceritakan salah satu sahabat yang paling mulia yang disayangi oleh Nabi dan jarang orang tahu bahwa ini adalah sahabat yang dicintai oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niga yero itallai Sauban, angka biasa pawi makada Sa'ban, tapi nama aslinya menurut riwayat itu adalah Sauban. Yero Sauba Pak Berejama, Pak Berejama. Unron nama sempajang iro Sauban capakna sebelah kanan irijani monro matin lalu kita ro na poji monro capakna ya sab pertama sebelah kanan pak uko capak irijang magai na cek kasih ko naganggu itu ko mas sempajang pak iro kasih alena megalat da kasih lasana jadi uko capak na tumunro jadi tak dampak kide iro ini malolowe aja lalu kasih tali capak na kiri kanan apa unran na tomoto ya tu angka masih ulawi deu sadinga leko apa dia gawita lo ka akoro angka manayro punana unruang macai ini ke tengah unrak ku ya tumbo akar kaya tak dapat ka apa pak de gawita kaderana maka de panitia masih unran na memang uko tu pahanya Pak Topoli Tomaya. Sauban ini suka berada di saf pertama paling kanan. Itu Pak nasangin Nabi ta innallaha wa malaikatahu yusalluna ala ma yamini sufuf. Yaitu Allah Ta'ala si ba malaikatna na salawat kita angke di saf pertama sebelah kanan. Tapalat tuma pamula ya komelo ki mala bunga iro sape okumunrina imangi kemudian menuju ke sebelah kanan. Lori jaki aja to si matu ko masampanya isa kide negato ko mana manilaw nilo doangki malaikat ampe tu sahabat Nabi ta berlomba-lomba berada di saf sebelah kanan di saf pertama ekuni makun raya saf pertama to makun raya munri saf pertama napoji ko ya iro Sauban napoji tu dampur sampanya angka waktu melo mas sampajang subuh Nabi ta gilingi yaitu Nabi tu ko mas sampajangi nasapa mana tu jamaana pangkato tu ima biasa dia gili-gili tetangga jolo om kato matoa om kato pole-pole maponco-ponco ena bacai aja nama lampilada na ita jolo matuju mate dega soba pura mas sampaja subuh makutanai aina Sauban kaya nasa sahabatku Sauban makuta nama na sahabat makada engka gamitai makada digagay doang ngaso ni nasa dinang kanalo masigi yoro nabita perihating mesti nyawana magiro detoga na malasalasa itu pakanya na Pak Berejama tetapi istari sapaki ini biasa tuh si sapaki pas sapari makoto mage na din kalau masapari din sampaka pa ayat takar pajay Pangkat tu masa parim karmade lo masa pari pajak kak aja tak korong. Iya. Made kalau masih pajak kalau masih emang kalau pajak masih Akhirnya sahabat Nabi ta napawagi Nabi ta sallallahu makara toloban na bolana maka Nabi ta ya tolo bolana pura masam paya subuh na salewi masigi Madinah Nabi ta sallallahu nalo sapayero tendo bolana ro Sauban
jarak na bola na nabi berjarak na bola na saubah siba masjid Madinah patak jangin olah di pagaga auto di pagaga motor belanar malalang nadulusuri Nabi sallallahu makara weh bela pa bola na pala letu ukur bola na sahabat na saubang subhanallah hidupnya sederhana sekali natanay binena makada aina saubah kaya nasa lakay mo saubah adanna ya Rasulullah qad tuwfiya mati ni kasi tari Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dewi Nabi ta sanna na mati maka da sirit na mo asso maka de Nabi ta angka ka papasanna waktu na melo mati maka de benena de gaga ay pasti angka maka da angka mi tanya papasang tapi makaleleng waktu na melo mati tangkalinga ya ye komelo itu mati tawe ipita yaman itu matu amalata pakolingnya yaitu komelo ni matu mate ipita yaman ni matu amalata pakoli picicang ya komelo ni matu mate ipita yaman ni amalata imma gimadeceng imma gimaja okko ni rom biasang katau mati matok katokka ya komelo imate tadi na pagarang kaliman na yero saubang maka de benena yoro nasa ya belake kutu na melo mate ang katallu bicaran na makalelain ada pertama adanna melo mo pak mabela melo mo pak mabela melo mo pak mabela yang kedua magi tania anu baru magi tania anu baru yang ketiga olo wak beriam manangi olo wak beriam manangi maka wea olo wak beriam manangi napa mati nah yuro nabita na jelaskan turungi malaikat Jibril panasangangi bicarana ya hisauban maka dewi nabita napa wangi bainena napa wamana sahabat hari ngeraki di totuoy oleh ko riwayat hidup na ya hisauban sahabat tayah magi nakada milomo pak mabela ni tamane appalan na jongkana aje na law masigi benenge iro patak jangiro milomo pak mabela ampi tu pas sapare ko mati matu ya insyaallah ni tamana appalan na pak belaan lo masapari letu lainungan bakal letu bulu kumbang demina jaji iya Milomo pak mabela, coba bayangkan ya kaya. Saubang patak jang kolek ko bola lo masigi ni tamanang apalan na hadriskan apa makan na nabita yaitu kolo ki masigi jongkana aja ta sebelah kanan maka di padongan na malaikat Allahumma ghafir puang Adam pengiwi aja ta sebelah kiri Allahumma arham puang tamasiwi 10 deceng sebelah kanan 10 to deceng sebelah kiri ya komelo kimak bicara deceng telah 10 deceng 500 apalah telolongan coba bayangkan jadi apalan na pasapari na salay bolana mainga na yero maca ipaputana pak mak bali bola di masigi okko ni corongi de na lo masigi magai de gaga hidayah de gaga patiruang de gaga tepa sauban nita palan na we puangi melomo pasat di mabela lo masigi bending yang mabela-bela Madinah o bela pi macan ne ka mataw apa yang kedua bending baru inasam wa bereng aga kata angka waktu nasa yero sauban liwat cakke na waktu subuh cakke pagaha jadi malapi dua bajaju na pakai nah angka tahu nita malalalang liwat cakke na apa silampai bajajunna jadi ero sauban na buka bajajunna ero saliwangi malusai na pakyangi angka mo ala mo pakai yenoro nita palana maka dawe benenge wisay makwa palana adu malusa lagi wa beria mega palana lapira paruen kama kali pungala ta'ala lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun kumelo mega palamu aberan kami namo puji ibu tapoji kasih sesata aberangi
Tapi jika jasa tertalime juta, berangi. Apa ya Rasulullah nita ni maka benengi baru berang pini mega palaku, pini maraja palaku hadir sekalian. Yang ketiga maka dari soban ni tiapalan nana sabat napoji masjid kai. De gaga waktu di nasidat ka soban siagi agi kasi po kantona ya kuang kari tolo polo teribawa roti na pandri ni manu na pandri ni agagawe napoji mak bere. Angka waktu mak bere ya Rasulullah hadis kalian manannatu na saddi makara ya lagi perlu. Nah, ni te apalan nero bening bere mana na sero dikuro mulai kapan mega to apalan na hadis kalian. Nah, sapari ini datang di masjid kita untuk supaya bagaimana kita bisa bersedekah, berzakat dengan baik hadis kalian. Insyaallah angka waktu matu disambungi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.